Марий элыште илыше-влак эмым да йочасадлаште верым ситарыме шотышто шуэнрак вуйым шияш тӱҥалыныт. Тиде нерген Марий Эл вуйлатыше Александра Евстифееван республикыште еҥ-влакын правашт шотышто уполномоченный Лариса Яковлева дене вашлиймаш годым пале лийын. Омбудсменын палемдымыж почеш нацпроект-влакым илышыш пуртымо шотышто кугу паша ышталтын. Калыклан медикаментлан оксам ойырымо, йочасадлаште ешартыше верым ыштат, у йочасадым чоҥат. Республик вуйлатышын кӱштымыж почеш калыклан права йодыш шотышто полышым пуымаште пашам тӧрлатыме. Вашлиймашым иктешлымаште Евстифеев инвалид-влакын Российысе кеҥежымсе спартакиадыштлан ямдылалтмылан тӱткышым ойыраш темлен. Тыгак Марий Элыште исправительный тӧнӧжлаште наказанийым эртыше да тушечын лекше-влаклан социал адаптацийым эрташ лӱмын рӱдер-влакым ыштыме нерген мут лектын. Марий Эллан эрыктыше сооружений-влакым пужен ышташ да уэмдаш Российын пӱртӱс министерствыже оксам ойыра. Республикын пӱртӱс министерствылан темлыме инвестиций проектше эн сай-влак коклаш пурен. Тудым «Вода России» лӱман федерал целевой программыш пуртеныт. Лу регионыш чылаже 153 миллион теҥгем колтат. Оксам чоҥымо пашан проектшылан налме кредит ставкым петыраш, тыгак эрыктыше системым чоҥаш да уэмдаш кучылтыт. Палемдыман, тиде федерал целевой программа калыклан, экономикын объектше-влаклан яндар вӱдым ситараш, тыгак нуным вӱд ташлыме дечын аралаш ышталтын. Марий Элыште илыше-влакым иммунизаций вуча. Тений 2 апрель гыч 2 октябрь марте ырлыган, рушлаже корь чер дечын прививкым шындыме кампаний эрта. Тидын нерген республик Виктор кӱкшытысӧ вашлиймаште пале лийын. Тӱҥ йодыш семын тушто корь да краснуха черым кораҥдымым каҥашеныт. Палемдыман, тидын шотышто республикыште 213-шо, 230-шо ийлаште мероприятий-влак планым ыштыме. Иммунизаций тӱҥ шотышто мигрант-влакым авалта. Тиде йот элла гыч толшо студент-влак, чыган, тыгак ты марте тиде чер дечын прививкым шындыдыме йоча ден кугыеҥ-влак. Роспотребнадзорын Марий Элысе виктем вуйлатыше Светлана Булатован мутшо почеш тиде инфекций чер ваштареш шогаш прививка гына полша. Палемдыман, апрель тылзын пытартыш арняштыже элыштына тыгак Европысе иммунизаций арня эрта. Тиде жапыште калык коклаште прививка шотышто профилактика мероприятий-влакым эртарат. Изи зал, тымык, пычкемыш. Лач тыгай обстановкышто курчак театр у премьерым темлен. Йӱд орол. Ты шомак дене, очыни, ялыште илыше калык сайын палыме. Тиде сомыл кызытат южо солаште аралалт кодын. Сценарий почеш самырык рвезе Ольош ола гыч шке шочмо ялышкыже толеш. Пӧрт тошто, ялыштыжат нигӧ огеш иле. Кас вашеш юзо вий кынелеш. Лач тунам рвезе тӱрлӧ образым вашлиеш: суксым, овдам, йӱд оролым да молымат. Спектакльыште йӱд орол — тиде пӱрымаш. Артист-шамычат тыглай пашаж деч кораҥыныт, курчак олмеш шке сценышке лектыныт. Спектакль мучко 5 актёр модеш, южышт икмыняр рольым. Куштылго лийын, молан манаш гын, мынь тыгай рушла ойлымыла опытем лийын. Ондак мый спектакльым шынденна кугу еҥ-влаклан. А нелылыкше мый тиде спектакльыште шижынамат огыл. Вот кунам режиссер тыланет рольым пуэн гын, композитор, шке мурыжым, шке музыкыжым тыланет пӧлеклен гын, тиде пашам чоҥаш пеш кугу пиал. Йӱд орол постановка этнофутуристический мистерийлан шотлалтеш. Тыгай жанр дене Марий Элысе зритель-влак икымше гана вашлийыныт. Сандене нуным тыште шуко мо ӧрыктарен: декораций, семӱзгар. Декораций нерген ойлаш гын, арвер-шамычым уло республик мучко погымо. Параньга, Советский, Маритурек, Звенигово районла да тулеч молат. Спектакльыште окна янакым, шӱдырым, вӱдварам ужаш лиеш. А лазер арфа, термин вокс дене шоктымо дене пырля калыкте семӱзгарымат кучылтыт. Тиде Яковыш, пуч. Йӱд орол тиде спектакль чыла мемнан постановочный командылан пеш чот лишыл спектакль. Молан манаш гын, тиде тема мемнан деч все умбак кайыше мемнан тошто илыш, ял илыш. И мемнан Ти спектакльын эн тӱҥ задачыже мондаш огыл марий йылмым, марий шӱлышым, и тиндек уло кертмын каенат ти спектакльым чоҥымо годым. Вот Сергей Иванович Таныгин, например, тудын сценографийже пеш полша тидым ышташ. Мый музыкально тыршенам марий шӱлышан музыкым возаш, но тыгай современный обработка дене специально, чтобы тиде ле и вроде как марий шӱлышан, но современный тоже лийшаш вет. И Алексей Анатольевич Ямаевлан кугу тау, потому что тудо чыла тидым поген иктышке. Денис Осокин ден мена кылым кученна, и сандене лектын тыгай интересный спектакль. И мый пеш куаненам, что тыгай спектакль уло Курчак театрын репертуарыштыже. Лауреатом национальной театральной премии имени Ивана Кырли Гран-при вручается за этнофутуристическую мистерию Осокина Ю Орол. Йӱк, муро, декораций шотышто ойыртемалтше, келге содержаниян да калык ончыко лукмо дене оҥай форматан «Йӱд орол» этнофутуристический мистерий тенийысе театр тургымышто эн сай постановка. Тыге театральный Йошкар-Ола фестивальын жюри еҥже-влак ойым пидыныт. Тылеч посна Ольошын образшым чоҥышо Максим Белецкийым Курчак театрыште эн сай роль номинацийыште палемденыт, а Сергей Таныгин эн сай сценограф лийын. Номинация «Лучшая сценография» награждается Сергей Таныгин. Тыгай кумыл дене ышталтын ти спектакль вет. Мемнан ял нерген, мемнан самырык жап нерген. Вот мый чыланат шукынжо ял гычын толына олашке вет, олаште илена. И вот шукынжо ти чонышко логалеш, каждыйже шкеже толын спектакльым ончен, шкенжын илышыжым ончал кертеш, шке шонымашыжым, шке пӱрымаш нерген пеш шуко шонкалаш уло ти спектакльыште. Театральный Йошкар-Ола фестиваль кундемыштына 25 ий ончыч шочын. Кажне ийын тудо эн сай постановка, режиссер, артист, сӱретче-влакын пашашт дене палдара. Тудын тӱҥ наградыже Йыван Кырла лӱмеш национальный премий. Тений ик арня жапыште 12 спектакльым ончыктеныт. Классика гыч тӱҥалын кызытсе драматургий марте. Условий почеш фестивальышке пытартыш тургымышто шындыме премьер-влакым гына луктыт. Тенийсе тургым чыла театрлаште лектышан лийын. Ме тидлан куанена да репертуарыштым тӱткын эскерена. Марий драма театрыште Василий Пектеев, а руш драма театрышке Владислав Константинов пӧртылын. Кок режиссержат кугу опытан. Коктынат спектакль-влакым шынден шуктеныт. Нунын пашашт кӱкшӧ акым сулен. Иван Кырла лӱмеш премийын лауреатше-влакым тӱрлӧ номинацийыште палемдат. Эн сай режиссер, оперыште, балетыште эн сай партий-влак да тулеч молат. Нунылан акым вес кундемла гыч толшо жюри пуа. Сандене тыгай сеҥымаш профессионал корнышто кӱшкӧ эше ик йолтошкалтыш. Фестиваль мучашлалтын, награда шке озажым муын. Но 2013-ше ий театрын идалыкше умбакыже шуйна. Тугеже артист ден моло театр пашаеҥ-влакым эше оҥай паша, фестиваль ден сеҥымаш вучат. Республикыштына уло Россий семынак лишыл ийлаште тӱвыра пӧрт-влаклан полыш ойыралташ тӱҥалеш. Тыге национальный проект почеш культур тӧнеж-влаклан автотранспортым ситарыме нерген ойлат. 2031-ше, 32-шо ийлаште 13 автоклубым налаш палемдыме. Кажныже 5 миллион теҥгеш шуэш. Автоклуб-влак жаплан келшыше аудиооборудований дене келыштаралтше лийыт. Тыгай дене тӱрлӧ вере концертым, йоча-шамычлан тӱрлӧ мероприятийым эртараш йӧн лектеш. Автотранспортышто интернетат лиеш. Сандене тӱвыра дене кылдалтше тӱрлӧ проектым онлайн йӧн денат эртараш шотлан толеш. Марий Эл — шочмо кундемна. Тыге маналтеш Морко район Сибеусад школын «Самырык тукым» республикысе йоча усталык конкурслан ямдылыме программыже. Кумшо-нылымше классын чолга тунемшыже-влак Марий Элым саламлымашым модын ончыктат. Тиде таҥасымашыш марий икшыве-влак кажне ийын кумылын ушнат. Ӱмаште, мутлан, шке кундемыштышт районысо этапыште нуно кокымшо верыш лектыныт гын, тений йоча-влак республик кӱкшытыштӧ таҥасат. Тидлан уло кертмын ямдылалтыныт. Тидын годым шомакым гына тунемыныт огыл, шочмо элнан историйжым шымленыт, ятыр мурым шерын лектыныт. Мемнан сценарийыште действий марий чодыраште эрта, марий чодырам моктена, марий элым, тудын чыла ужашыжымат иктешлен, радамлен ончыктымо. Тыгай конкурс йоча-влакым шочмо кундемым йӧрата, шочмо кундем деке лишылрак, кеч-куш умбаке каят гынат, эреак нунын шӱм-чоныштышт шочмо кундем икымше верыште лийже. Лачак тидлан «Самырык тукым» йоча усталык конкурсын тенийсе темыже пӧлеклалтын. Марий Элын лӱмгечыже вашеш шочмо кундемын сылнылыкшым сценыште модын ончыкташ. Тидлан тений увертарыме театр идалыкат амалым ыштен. Тений «Самырык тукым» конкурсын республикысе этапышкыже 11 команда лектын. Тиде эртыше ийла дене таҥастарымаште шагалрак, чаракым йочам шупшыктымо дене вашлиялтше нелылык да карантин ыштен. Туге гынат чылаже конкурсышко 131 йоча да 30 утла туныктышо толын. Мемнан деке толын 11 школ, и каждый шкежын программыжым конден. Тиде программа лу минуташ пӧлеклалтын мемнан республикын кечыжлан. И тиде мы чыланат палена, что мемнан уже ик игечын шӱдӧ и аш лӱмгечым мемнан Марий Эл республикына палемдаш тӱҥалеш. А мы тидым ондакак ямдылалтына кызыт, вот кузе йоча-влак тиде ин ямдылаш тӱҥалыт и пашаштым ямдылышт манын. Мо оҥайже, конкурсышто толат вет эре шкенетым ончыктет да весымат ужат. И кунам шке ала-могай экшыкет уло гын, тиде вет тоже ала-могай лектыш. Вес гана тиде экшыкым тый шке пашаштет кораҥдаш тыршет, а ужат, вот мыйын гын сайрак ман шоналтет, мый вес гана тыге ышташ ом тӱҥал. И шкенетынат пашаштет мо гай гынат экшык лийын, тудымат тый ужат. И пашаштымет годым тидым кораҥдет, и умбакыже эше сайрак конкурсышко сайрак пашам лукташ тӱҥалат. Тиде адакшым икшыве-влак тиде конкурсышто чылан марла ойлат, марла чыла, пӱтынек мероприятий марий йылме дене кая, марий мурымаш, марий куштымаш, марий почеламут лудмаш. И лудмашыже тыге огыл, а кузе сылнын тудым лудаш, кузе вот марий йылме сылнын йоҥга, тидымат йоча-влак таче тиде конкурс гочын ужын, шижын, колын кайшаш улыт. Марий элын ончыклыкшо, марий калыкын ончыклыкшо верч тургыжланен, тендан дене пырля илена да пашам ыштена. Те паледа, мемнан Марий Эл республикыште тӱрлӧ калык-влак илат. Тӱрлӧ калык-влакын или кажне калыкшын уло шке йылмыже, шке йӧратыме семже, шке калык мурыжо, куштымашыже, вургемже. Лач тидым чыла мый шотыш налын, таче «Самырык тукым» фестивальыште, конкурсышто, таҥасымаште ме таче эн чолга-влакшым тышке ӱжынна да ужына. «Самырык тукым» конкурс йоча-влакым марий йылме да тӱвыра деке шӱмаҥдаш полша. Тиде вургем гычак коеш. Ятыр школжо конкурслан лӱмын йоча-влаклан марий тувырым ургыктат, марий мурым, почеламутым сылнын йоҥгалтараш, марла кушташ туныктат. Тений участник-влак шкештым артист семын тергеныт. Конкурсын ик номинацийже театрализованный выступатлымаш лийын. Конкурсын вес номинацийже «Пелед тӱзлане Марий Элем сӱрет конкурс». Тышке районысо этапыште икымше, кокымшо, кумшо вер дене палемдалтше сӱрет-влак ушненыт. Кажныже марий кундемын сылнылыкше да поянлыкшылан пӧлеклалтын. Нунын коклаштат сеҥышым палемденыт. Тыге Кокласола лицейын нылымше классын тунемшыже Алина Павлован сылне сӱретше сеҥен. Кумшо номинаций кугурак еҥ туныктышо-влаклан пӧлеклалтын. Тиде сценарий конкурс. Тышке чылаже 13 паша пурен. Чылаштым ончен аклен лекмек, сеҥышыш Советский районысо Кодам школын уста туныктышыжо Зоя Беляева лектын. Йырваш мотор. Илаш могай ласка. Тиде темылан мый самырык тукым пайремлан сценарийым возенам ыле. Сценарийыште шкенан шочмо кундемын моторлыкшым, Марий Элнан шӱм-чон поянлыкшым, йоча-влак дене улшо пашам чыла ончыктенам. Сценарийым чыла шке возымо почеламутем негызеш, йоча-влакын почеламутышт негызеш возенам, потому что мемнан школышто Кодам ӱжара литературно-краеведческий ушем пашам ышта. Вот нунын йоча-влакын пашашт негызеш да шкемын паша негызеш. Вот тиде сценарий мыйын шонымаште оҥайрак лийын шонем. Нигушто материалым кычалын огынал, потому что мемнан сылнымут паша школышто уданжак огеш кай. Йоча-влак сылнымутым йӧратат. И вот тиде сценарийым возенам мый лач школлан веле огыл. Вет кызыт тыгай илышыште тӱвыра пашаеҥ-влак дене школ коклаште кугу кыл лиеш гын, тунам йоча-влак шочмо йылмынам йӧраташ тӱҥалыт, а марий калыкын тӱвыражым пагалаш, аклаш тӱҥалыт да тудым вияҥдымашке, мыйын шонымаште, весканаже ушнен шогаш тӱҥалыт, шонем. Самырык тукым конкурс йоча-влакын творческий шӱлышыштым вияҥда. Тунемше-влакым шуарымаште тӱвыра да туныктымо тӧнежын ик ойыш шуын пашам ышташ тарата. Тыгак йоча-влакым изинек шочмо йылме да тӱвыра деке кумылаҥда. Участник да организатор-влакын палемдымышт почеш тыште тӱҥжӧ сеҥымаш огыл. Йоча-влак тыште опытым погат, шкем сценыште кучаш тунемыт. Тыге самырык тукым конкурс ончыклык марий интеллигенцийым куштымаште сай пашам шукта.